Dom Duff, kaner Leonard Dion a zo war leurenn Bali Breizh gant pevar muzisian. Ganto zo bet embannet ur bladenn nevez, ur bladenn pop ha rock, mar plij. Setu Thelo Mell a raio war-dro. Salut Tundut. Salut Ha Léo. te n'out ket al Leonad pur-jus. N'on ket tamm ebet. Met niv 'm eus pedet Dom Duff hag a zo paouez embann ur bladenn nevez deus ta Dom ouzh taol hag a zo anvet Babel Pow-Wow. Mont a ra Dom? Ac'hanta. Hey, bon, Dom, lâr deomp pegoulz eo deuet maez ar bladenn? Miz zo. Miz zo. Fin, fin miz, miz ebrel aze, Matre. nevez flamm. Hag da betvet pladenn eo? Pempvet. Pempvet, Ya, dija. Treiñ a ra rod. Ha petra dalvez an titl Babel Pow-Wow? An dra-se 'moa ijinet warlene, 'meus ket soñj ken penaos em boa soñjet eus ar gerioù-se. Ha Babel, Babel, 'meus lakaet war-lerc'h Babel Pow-Wow. Hop, setu a-greiz-tout em eus kavet un diskoulm d'ober kanaouennoù tro-dro tro-dro an holl sevenadurioù hag ar... Al liamm gant an tour, tour Ya, ar ya, ya, yezhoù. tout an traoù. Matre. Ar Poho zo bro an Indianed. Ya, evel-just. Hag memes tra peus kavet un doare ispisial a-walc'h evit arc'hantaouiñ ar bladenn-mañ. Ya, Penaos evel-just. peus graet? Ben, ar reuz a zo bet war internet warlene a bloaz a-raok oa un tammig kroget e Stadoù-Unanet ha e Bro-Saoz traoù evel-se oa goulenn d'an dud kemer perzh evit evit dont a-benn da sevel ur raktres bennak. Ha setu mignon din a oa neus a oa graet an dra-se. A oa din ba peus nemet klask ober. Leonad penn-kil-ha-troad. E 'm eus kroget an doare-se d'ober war internet ha tro un tammig muioc'h a 200 a dud en deus kemeret perzh, setu... Ya, mais enfin, bet fier a-walc'h memes Ba ya, evel-just, ya, ne oan ket e oa ken an dud o gedal traoù evel-se. Matre. Hag da vuzisianed zo en em staliet, tu dit lâret bun ha bun, piv int? Bez eus Martin Chapron war ar gitar tredan, Nicolas Hayes war ar rebed, ar violoñs, Mourad Ait Abdelmalek tabouliner, ha Vincent Chassagne war ar gitar, gitar bout. Hag ar memes re vet kavet war ar bladenn? Ya. An holl re- Pedost, pedost. Pedost. Ya. Hag peseurt ton mod o vont da ginnig deomp bremaik? Ar ganaouenn anvet Buan Yann Buan. Buan, Yann, buan, pebezh programm. Ba, tu zo dit mont d'en em staliañ, Dom, hag aliañ a ran ac'hanoc'h da vont war lec'hienn internet Domduff, domduff.com, hag a zo ker-kenañ ha bez zo peadra da abuziñ o amzer, hag ivez, m'ho peus c'hoant, me zo vont da ginnig deoc'h ton nevez Domduff, pa peus c'hoant, paotred. Teuzet peus an ode dindan an heol splann Da roudoù war an tre a skubet gant an avel Ilizoù men-greun dijoloet an amorigell A save soun a-uhel, ken uhel Pleget peus da gein dirak ar poull da zremm e-barzh an noa Hag a soñj a teu dit bep bloaz Yann, buan Yann, oh buan Raio geo islavar meus ket aotañ tamm Ket echec bebe met tamm ha tamm Buan Yann, oh buan. Klevet e feus kanañ C'hoarzhin karout ma valiañ Pegen out ar hemañ Gra, gra, gra Pinijenn daonet gafeti oa el lezenn Te a blege, a blege Kenijel Savet peus da benn dirak ar gudenn e oa ket uhel. Bremañ out ket skuizh, out ket skuizh, Yann. Buan, Yann, oh buan. Raio geo istavan, eus ket a de tamm Ket echec tanet ben de tamm ha tamm. Buan, Yann, oh buan. Setu tu zo dir adkavout an ton-mañ war ar bladenn Babel Pogo. Setu dom aze on eus adklevet on eus klevet un ton un tamm folk, bremaik on eus kaozeet eus Bro Bagan. Ya. Da sonerezh a-wechoù 'vez galvet nei folk pagan. Petra eo an dra-se? Pagan folk, me 'moa kemeret an anv-se 'blam da Bro Bagan. Ya, bah, just, ya. Blije din. Mais ebet a-bezh e vez... N'ou ket pagan penn, penn kil ha troad, Non, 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 Tamm mais ebet. deus a dost. Deus a dost. A dost. Ha penaos, pagan folk zo implijet gant tud ar muzik atomique metal pe, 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 pe mod-se e broioù Norvège, Suède hag all. Ya, a-wechoù eo un tammig iskis, mais e blam da se, 'meus kemeret memestra. Bon, bah, raison peus. Aze, on eus klevet un ton nerzus a-walc'h. Ya. Daoust hag-eñ war ar bladenn 'vez klevet traoù siouloc'h, pe memes nervusoc'h memes? Ya, nervusoc'h an taol-mañ. Enrollet em eus ma-unan, pe dost, nemet an taboulinoù zo bet graet e Naoned. Ha m'oa bet c'hoant lakaat muioc'h a lusk ha tredan ivez e-barzh, kaz, ya, kempennet un tammig muioc'h memestra an taol-mañ, kemeret 'm eus amzer d'ober. Ma matre, goulet vo. Meus ket selaouet tout c'hoazh evit poent, mais. Hag te a skriv ar pozioù, pozioù ar c'hanaouennoù? Dre vras an holl zo bet skrivet ganin, nemet unan skrivet gant Bernez Tanguy. Bernez Ha Tanguy, Bernez a noa kinniget an destenn-se ya, tri bloaz zo deja, meus gellet ober. Ha kan a ra war ar bladenn ivez? Ya, an diskan war ar ganaouenn-se. Ha bez zo tud all pedet ivez? Tamm bet, non. Tamm bet. Non, emaomp pam, pam, pemp c'hwec'h gant, gant Gant Bernez Bernez. memestra. Ouais. Matre. Hag ar sonerezh penaos e vez skrivet an traoù ganit? Me 'moa skrivet dre vras evit ar violoñs an hanter deus, deus ar pezh a oa d'ober, ar gitar tredan 'moa graet ma-unan ivez, hag amourad war an taboulinoù neus, neus ijinet traoù tro-dro an dra-se. Ken labouret ho peus, quoi. Ya, ya, ya. Hag gant petra out awenet evit skrivañ? Aze eo bet diaes din e 2011 em boa kroget da skrivañ kanaouennoù ha bout penn-da-benn. Ya, en em gaout a ran, ya. Ha 'm eus get ar c'hontrol warlene, 'm eus kroget da skrivañ ar muzik hag hag an holl kanaouennoù zo tennet un tammig ben, anv Babel Powo a dalv evidon-me eo tout an traoù emaomp tost e Breizh o c'hoant da gaout pe, pe, pe da zifenn hag a zo boutin ivez e, e broioù all. Yezhoù, energiezh, n'on ket petra. Ha tout, tout an temoù-se 'm eus skrivet tro-dro ar mennozh-se Babel po pezh a zo tost deomp-ni amañ hag lec'hioù all ivez. Matre. Ma ne fazian ket, da'm soñj 'm eus klevet dija ac'hanout o kanañ ur werz diwar-benn Enez Vaz. N'eo ket gwir? Ah, eo peñser Renavo. Ya, marteze. M'oa bet tro da, da ganañ hounnezh gant penaos Pascal Lamour, Non, bagad Kevrin Rosenmour. Rosenmour. Bagad Rosenmour. Setu. Setu kan ar traoù engounal ivez un tamm? Mais nemet hounnezh. Mais n'eo déjà ket fall. Enfin, ret ar pozioù-se. Met n'eo ket hengounel, skrivet eo bet e 1950 gant pas deus Kastel. Deut da vezañ hengounel memestra. Ya. Puis te zo o tont... Me 'moa graet an ton war Ah ya, Puis te zo o tont deus ar bed hengounel, ar bed ar sonerezh hengounel un tamm. Atav etre daou, etre muzik Breizh ha etre ar rock, traoù evel-se. Atav on bet nec'het etre daou, setu kemeromp an holl. C'est ba ya. Bremañ on eus klevet ar c'hanoù gant ar strollad, mais alies e kanez da-unan ivez. Andreas e pan deus al lec'hioù, lec'hioù bihan e ma-unan em eus tro d'ober. Hag a-hend-all emaomp pemp ha 'm eus ket c'hoant ober daou, tri, pevar pe, pe serr, pe, pe tredan penn-a-benn. Ya, mais morvat labour disheñvel-kenañ, n'eo ket re ziaes gant an den vel-se gant ur gitar. Daou Ma-unan? bezañ ur sapre den, daou pa out da-unan e solo vel-se. Ya, ret eo kaout energiezh. Penn-kentañ oa un tammig diaes ha mont war-raok atav, sachañ evezh an dud. Mais, mais bremañ eo deuet ar gwir blijadur da, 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 da vezañ skuizh War-lerc'h, ya. war-lerc'h, mais war al leurenn eo ya, ar gwir blijadur. Matre. Ha me zo sur on eus c'hoant holl c'hoant mont da welet ac'hanout e-pad an hañv. Ha per vo-tu gwelet ac'hanout? An unan a viz, viz Even aze zin de Redon evit ar skrivadeg a zo. Ah, ya. Ya, ya, ya. E miz Even. Ar c'hwezek e vo Sant-Aloren an Eliberen e Tost amañ. Amañ. Goude e vo Gwiler Leon an unan warn-ugent miz Even hag all. Tu zo din mont dur mont da welet war lec'hienn internet d'am du evit kaout tout an diazadoù. Evit ur wech, em eus c'hoant diskouez deoc'h ul levr, rak lenn a ran ivez ne selaouan ket sonerezh e-kin, hag me zo su anavez al levr-se dom, anvet Rock Daou, hag a zo embannet e ti LATDK, n'eo ket gwall diaes da lâret, a zo bet skrivet gant Franck Garcel. Ha Dom Duff avec Avignon e-barzh. Ah. Eh ben, gourc'hemennoù d'an dud evit bezañ skrivet Bah, pinvidikaet Pinvidikaet. ar rock brezhonek benn ar fin. Setu deut omp poent kimiadiñ d'an dud n'int deus klevet un tamm deus da bladenn bremaik hag deus plijet deomp ken-ken. Setu mar karez mont da, gant da vuzisianed e klevet un ton all evit echuiñ an abadenn. Da c'hortoz vicher prest m'oc'h c'hoant kinnig deoc'h ul levr, ul levr zo anvet an Alre 384, ul levr dispar o kontañ deomp brezel an hêrezh e Breizh, lec'h en eus kollet an emgann an aotrou Gwesklen dreist hag e graet en un doare dispar. Anna, peus ul levr da ziskouez deomp pe da addiskouez deomp? Penn-da-benn, Le Pays Pagan neuze histoire et géographie contemporaine. M'ho peus c'hoant dijoloiñ un tammig gwelloc'h Bro-Bagan. Ha telo, tout ar sonerezh a lakaez ac'hanomp da glevet, perzh zo moaien kaout an dra-se? Eh ben, war lec'hienn France Tri Breizh. Eh ben, setu, hag ma peus c'hoant skrivañ deomp, tri ad France Tri pik FR, ha dus deomp, dustu, selaomp Don Duff, Floc'h ar Jabadao. Kenavo. Dindan, dindan, beurkoù keian, N'eus ket mui d'el derket, n'eus ket mui d'el fav. Buan ha buan, loan en e sav, loen war e jav, floraj a vatao. Oh, dehan a savo, Varao, varao, a floraj a vrao, Galvet an pleboual, Boubou pobouingal, Diez, diez, Sanabouez n'eo ket diaes, Ganeomp n'eo ket diaes, Gouraj a vatao. Oh, dehan ar savo. Oh, dehan ar savo. Ket diaes, Oh, dehan ar savo. Oh, dehan ar savo.